Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minadz dzakirin biwasilatil mursyidil amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihim wa ashabihim ajma'in. Amma ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak wa a'tini ma'aka abadan. Ashabal fadilah wal a'izzah, seluruh ahli silsilah tariqah qadiriyah naqsyabandiyah ma'had suryalaya, wabil khusus syekhuna wa mursyiduna wa murabbi arwahina hadratus syekh pangersa Abah Awas qaddasallahu sirrah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Yang mulia pangersa Umi dan seluruh ahlul bait pangersa Abah dan seluruh keluarga besar pesantren Sirna Rasa, para wakil talqin, para kiai, para ustadz, para hujjaj, para ikhwan akhwat, hadirin wal hadirat, mohon maaf tidak bisa disebutkan satu persatu. Mudah-mudahan semuanya diistiqomahkan, disoleh-solehahkan, sukses, kaya raya zahir batin, berkah segalanya selamanya semuanya. Bikaromati Abah Awas. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Insyaallah khidmah ilmiah saya tidak akan lama-lama, tidak akan panjang-panjang, dan dipanjang-panjang ge tara diarapalkeun. Mudah-mudahan singkat, padat, melekat di hati rakyat, maslahat keur umat, uih sasarengan nyandak astagfirullah karena berkat we. Mohon izin pangersa Abah, saya di luar mimbar karena kalau saya berdiri di atas mimbar yang terlihat hanya kepala. Kenapa? Karena saya menjabat sebagai ketua POPSI, Persatuan Orang Pendek Seluruh Indonesia. Dewan Pembinaana Abah Jujun. Gitu, abdi ketuana Dewan Pembina, sama-sama POPSI orang pendek, tapi tong ngece kanu pendek kahade. Aya kaidah Arab mengatakan al-qasir nisful fitnah, orang pendek biasanya cerdas. Kenapa orang pendek cerdas? Karena orang pendek otak dengan hati deket. Punten sanes keur ngece kanu jangkung tapi keur ngabela anu pendek. Jadi nu pendek biasana pin, nu pinter biasana pen. Kata si ibu, ah haji katanya suami saya pendek tapi nggak pinter, nah itu musibah namanya. Pas saya berangkat haji ke Mekah, orang Arab ngece ke saya, anta Indonesi, naam, Indonesi sogir, Indonesi kosir. Kata saya tong ngece Arab, dasar si Arab belekok. Kata orang Arab disebut belekok malaka syukron syukron gitu. Hadirin, tadi oleh Al-Mukarram Pak Kiai Maman saya disebutnya dulu mubalik cilik karena mulai ceramah dari 4 tahun, cuma gara-gara dulu disebut mubalik cilik jadi sampai sekarang badannya pendek terus gitu. Aduh. Hadirin ikhwan akhwat rahimakumullah, apa yang akan saya jelaskan, alhamdulillah bersyukur kepada Allah melalui karomah pangersa Abah kita dibisakan oleh Allah menjadi tukang manakiban. Alhamdulillah. Jadi profesi orang mah pekerjaan tukang manakib. Manakiban teh pekerjaan pokok, yang lain sampingan. Betul? Ade, jangan sampai manakib sampingan. Aduh, manakib yuk. Sorry, itu bisa.
Naon sibuk pagawean, ini pekerjaan pokok. Ikhwan TKN Suryalaya Sirna Rasa, pekerjaan pokoknya manakiban, betul? Pekerjaan pokok. Aduh, pegawaian pokok. Timbul pertanyaan, emang apa manfaat dari manakib? Emang apa manfaat dibacakannya manqobah Sohibul Manakib? Sohibul Manakib Syekh Abdul Qadir Jailani, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani fi hadzal zaman, yaitu pangarsa Abah Aos. Apa manfaatnya? Ada dua yang akan saya jelaskan. Sebenarnya banyak, cuma waktu tidak cukup. Geus engke di manakib daerah bae. Di Bandarujung siap. Ada dua manfaat atau hikmah dari dibacakannya manakib. Yang pertama, litabarruk pikeun ngalap berkah, pikeun ngalap berkah. Dibacakannya manqobah Syekh Abdul Qadir, dibacakannya manqobah pangarsa Abah Aos, tujuan yang pertama litabarruk, untuk ngalap berkah. Timbul pertanyaan, pernah ada yang bertanya kepada saya. Siapa yang bertanya? Ada nenek-nenek sudah tua. Habis aya nini parawan keneh. Ketika saya ceramah di daerah Cianjur, tahu Cianjur? Kuloneun Bandung eta teh. Eta simkuring di Cianjur leungit senal jeung emer. Rek nyikat gigi eueuh onolna. Ek mandi anukna. Ada nenek-nenek sudah tua bertanya kepada saya, "Aa Haji, abdi ku budak santri di pondok pesantren At-Tadzkir Majalengka, oge ku ikhwan sok disebutna Aa Haji. Pedah katingali kasep keneh. Ulah nyebut mama ka dek abdi mah. Sok aya mama mangga mama, aduh ngorah keneh gitu. Aa Haji. Aa Haji aya naon nih? Kita tadi Aa Haji nerangkeun tabaruk, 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 ngan ini can ngarti. Can ngarti belah mananya, Bu? Yang dimaksud tabaruk itu sebenarnya apa sih? Nu dimaksud tabaruk teh naon pengertianana? Apa pengertian dari tabaruk? Saya baca satu buah referensi dalam kitab Mafahim Yajibu Antusohah, karya Abuya As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki yang bermukim di Rosaifah Mekah, halaman 232 kopta. Sebutkan jeung halaman anakku aing. Sebelah kiri atas bisa anu teu percayaeun. Punten Pak Ki Ucup, Abah Jujun, sebab saya waktu jadi Dewan Hakim Syarhil Quran, ada peserta yang ngomong begini, dalam sebuah kitab yang sangat tebal yang berjudul At-Tahwitut Tahwir. Saya tak karang ngadenge cinta kitab At-Tahwitut Tahwir. Peserta turun saya panggil, "Jang, kesini. Itu kitab At-Tahwitut Tahwir belinya di mana? Saya mau beli." Ai kata peserta, "Punten Pak Kiai," katanya, "At-Tahwitut Tahwir enggak ada di pasar." Naon sababna? Atah dina huntu, atah dina biwir katanya. Astagfirullah. Sab sok aya mubalik nyebutkeun nama kitab, kitab nama teu boga. Da cek batur teh. Maka saya katakan tuh halaman 232 dalam kitab Mafahim Yajibu Antusohah dinyatakan, "Yambaghi an na'lama anna tabarruka laisa huwa illa tawassulan ilallahi subhanahu wa ta'ala bidzalikal mutabarrak bih sawaun akana asaron au makanan au syakhson." Naon cenah?
klakson deh. Son. Aduh, ayo mangantung-tung nawae. Jadi patilasan itu bisa dipakai sarana untuk tabaruk. Contohnya apa? Ini sorban patilasan abah. Abdi basa bade angkat haji ku pangarsa abah dibekelan sorban. Dipake nepi ka ayeuna naon? Tabaruk. Ieu teh ayeuna bisa ceramah teh make sorban ieu teh. Oreng. Atuh sorban-sorban da ai jubah nama di abdi pasti ageng teuing nya. Matak abdi mah teh acan di pasihan jubah mah. Aduh. Aduh, hapunten abah hapunten ya. Ya alhamdulillah katampi sorban oge diangge we teh bah. Aduh alhamdulillah. Tabaruk ini patilasan abah. Atau kalau kita sedang sohbah pangarsa abah suka melempar-lempar makanan, makan itu berkah. Kenapa? Patilasan dicepeng ku pangarsa abah, dialungkeun teng teng makan, berkah itu. Tabaruk dengan makanan itu karena bekas dicepeng ku abah. Alhamdulillah. Kalau dipegang sama Haji Didin gak usah, mau dibuang juga boleh karena belum tentu berkah. Tapi kalau oleh pangarsa abah diberikan apa bekas makan, itu ngaranna tabarruk dengan patilasan. Ngan awas jangan salah paham, ada kiai meninggal dunia bah istrinya diperebutkeun. Pokoknya teh naon? Tabaruk patilasan kiai asana. Ya Allah, awas pakai Rusdi, awas ya. Tabaruk kepada abah, jangan patilasan kiai istrinya diperebutkan. Makanya pakai Rusdi sama Abah Jujun makan nyanyinya dirubah. Rasul menyuruh kita mengasihi orang miskin. Rasul menyuruh kita mencintai mamah yatim. Jadi gitu. Jadi yang dicintai bukan anak yatimnya, mamah yatimnya. Apalagi kalau mama yatimnya istri kiai, waduh tabaruk, tabaruk. Bahkan mohon maaf sampai ada pelacur pengen bertabaruk kepada kiai. Pas saya mau ceramah ke daerah Bekasi waktu belum ada tol Cipali, saya jalur Pantura. Eta pas di daerah Indramayu dekatnya kekuasaan Pak Haji sana. Itu. Itu mobil saya Pak Haji liren di restoran. Pas mobil saya berhenti di restoran, langsung saya dirontok ku istri numara rontok tur denok bari ngarang erok katingali nu sagede batok ngadaraplok alias jablay. Kan Indramayu mah rada terkenal. Pas mobil saya lungsur langsung jendela mobil saya diketok-ketok, malam malam Pas dibuka kaca saya melihat pakai sorban, pakai jubah karena mau ceramah, mental mundur lagi, buset salah sasaran. Kiai ini kiai. Kata saya, emang kenapa lo kalau sama kiai? Sore deh sore. Ya udah deh kalau sama kiai gratis deh katanya. Kenapa gratis? Hitung-hitung ngalap berkah, buset. Ya Allah. Astagfirullah. Ya Allah. Awas ya, jangan salah paham. Jadi yang pertama sarana untuk bisa dipakai tabarruk adalah asaron, patilasan. Yang kedua, apalagi sarana untuk bisa dipakai tabarruk? Yang kedua, makanan, tempat. Tempat bisa dipakai sarana tabarruk. Apa tempatnya ini? Sirna Rasa Madrasah plus Raudhah
tempat-tempat manakiban, majlis-majlis zikir, madrasah-madrasah, raudhah-raudhah, ini adalah tempat yang bisa kita jadikan sarana untuk tabarruk. Semakin sering datang ke manakiban, berkah hidupnya. Betul. Manakib, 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 torojol duaan. Dua mobil. Kade, jadi ini adalah makanan. Datang ke Sirna Rasa pasti berkah, karena ini tempat bisa dipakai sarana untuk tabarruk. Masya Allah, ini tempat yang berkah, taman surga, raudhah min riyadil jannah, satu taman dari taman-taman surga. Maka silahkan bertabaruk dengan Sirna Rasa, dengan pesantren Sirna Rasa, bertabaruk dengan madrasah dan raudhah. Itu bisa dijadikan sarana untuk ngalap berkah. Yang ketiga, sarana untuk dijadikan tabaruk, singkat, padat, jelas, tapi mengesankan. Gitu. Geus hiji beres teraskeun. Abdi ngahaja tadi tas harapan makal cai. Alhamdulillah. Ieu namina cai naon? Cai herang. Kami abdi ceramah kadang-kadang di daerah-daerah nu nyuguhan sok beda-beda. Aya cai susu, aya kalapa muda, tamu nu kieu mah ngaranna cai her. Tapi abdi mah raos kene cai herang daripada cai susu. Sabab cai herang mah cai nu pang sae-saena dibandingkeun jeung cai susu. Tingali warnana ge ngagenclang. Sabab cai herang mah masih masuk nominasi dan kategori cai nu masih murah. Alhamdulillah. Guys, beres. Yang kedua sekarang, apalagi manfaat dari hadir di manakiban, dibacakan manqobah. Yang kedua manfaatnya adalah lil i'tibar. Apa katanya? Artinya untuk mengambil pelajaran, ngalap contoh. Ngambil contoh dari siapa? Ngambil contoh dari akhlak Syekh Mursyid, dari akhlak Sohibul Manakib. Semakin sering manqobah kita dengarkan, semakin sering manqobah kita dibacakan, maka kita bisa mengambil pelajaran. Oh, kita tuh harus mencontoh akhlak Sohibul Manakib. Mudah-mudahan kita semua bisa mencontoh akhlak pangersa Abah. Walaupun belum sempurna, ya minimal sedikit-sedikit kita contoh akhlak pangersa Abah. Siap? Saya juga yang ngomongnya belum bisa sempurna, tapi minimalnya kita berusaha. Apa saja Bu akhlak pangersa Abah yang mesti kita contoh? Banyak. Kalau dibukukan tidak akan selesai 4 jilid. Kalau dikuliahkan tidak akan selesai 8 semester. Mohon maaf, kita akan ambil 3 saja. 3 contoh akhlak pangersa Abah Syekh Mursyid termasuk ahlu silsilah yang harus kita contoh. Yang pertama, dawam wudu. Jadi kita pun harus mengikutinya. Dawam wud, selalu punya wud. Dawuh pangersa Abah, jangan keluar dari rumah kecuali dalam keadaan punya wud. Jangan keluar dari toilet kecuali dalam keadaan punya wud. Mun tos pipis, tos wudu heul. Ulah ngan sirah nu leutik wae nu dikumbah teh. Sirah nu badagna ge kumbah besti. Ada BN. Punten. Kadang-kadang orang mangan KWC teh pipis, we jaba pipisnya gesok bari nangtung. Ada di sini yang suka pipis sambil berdiri. Mohon maaf, dawuh Kanjeng Nabi, di antara ciri orang yang wataknya jelek adalah orang yang suka pipis sambil berdiri. Tade, Mang Ucup, Ya mah Kiai Ucup, Mang Ucup di dia.
Jangan ai nami ucup teh sok pantes di heureuyan teh gitu. Ada yang suka pipis sambil berdiri. Awas tong pipis sambil berdiri. Kadang-kadang ayeuna mah di carontoana teu bener. Toilet pria di rest area, kadang di masjid-masjid kota tempat pipisnya sambil berdiri. Narangklok dina naon? Dina tembok lalaki mun hayang pipis teh sleting bukakeun. Loh. Awas, jangan. Komo istri mah ulah sambil berdiri. Kabayang istri sambil berdiri meureun ambaraya ka mana-mana. Pipis mah harus sambil jongkok, Pak. Aduh duduk. Manya pipis duduk. Wer. Jongkok. Pipis mah sambil jongkok. Mari kita dawam wudu. Kalau tengah malam, osok tengah wengi hoyong kacai osok. Hoyong naon? Pipis. Rek pipis rek tengah peuting kuring nyaring. Mules beteng hayang ngising. Rek ka WC sieun digogog anjing. Kapaksa ngising dina piring. Isuk-isuk kuring nyaring luak liuk kana piring. Sugan teh kueh odading. Si horeng tai garing anu peuting. Itu namanya badi saja. Dalam kitab Jauhar Maknun, bapak-bapak, ibu-ibu kalau pengen ngaji sampai Jauhar Maknun, masantrena minimal 8 tahun. Itu dalam Jauhar Maknun ada istilah badi saja untuk menyamakan akhir kata supaya indah. Itu badi saja. Maka kalau dalam Syarhil Quran suka ada yang menang itu yang masuk final rata-rata ada badi sajanya. Secara fisik masa muda adalah masa yang paling hebat. Tenaga masih kuat, pikiran masih cermat, wajah indah mengkilat, walaupun banyak jerawat, tapi tidaklah gawat karena banyak obat di toko terdekat. Gitu. Itu badi saja ngakurkeun. Secara fisik masa muda adalah masa yang paling unik. Tenaga masih energik, wajah masih menarik. Bila melihat gadis cantik langsung asyik, bahkan tiba-tiba pengen jadi tukang suntik. Itu badi saja. Kalau di malam hari kita pengen kencing, pengen langsung wudu lagi. Lihat dalam kitab Ta'limul Muta'allim, ada seorang ulama yang bernama Syekh As-Sarkhosi. Beliau semalam 17 kali mencret, ya 17 kali wudu. Urang mah peuting mencret boro-boro wudu, tahajud nage eureun. Pre kunaon mencret. Gara-gara mulas beteng salat berjamaah na eureun. Aya nu kitu? Aya nu kitu? Mana jalmana? Saya bilang kalau bapak-bapak dan ibu-ibu lagi sakit perut, sholat obatnya. Ada sebuah hadis saya baca dalam buku Ensiklopedia Hukum Islam jilid 2. Kitab bukunya saya beli waktu kuliah S2 dari Pak Ucup. Pak Ucup dagang buku hari taker kuliah nate. Yang modal kuliah. Ingat kan teh Pak Ucup? Sahab abdi S2 na sakelas sareng Pak Haji Ucup. Ah, ieu cenah Kang Haji cenah ieu bisa meser buku, aduh sabaraha 1.250.000. Abdi kangge bayaran kuliah dibere ku abdi teh. Aduh, punten Bu. Ada sebuah hadis Abu Hurairah waktu itu sedang sakit perut, beliau tiduran, gogoleran, datang Rasulullah. Kira-kira saya tanya, kalau ibu punya suami lagi sakit perut, gogoleran, mau disuruh sholat atau disuruh istirahat? Hah? Coba kalau punya anak atau keluarga lagi sakit perut, kergogoleran, mau disuruh sholat atau istirahat? Nyaan, disuruh istirahat. Tapi Rasulullah melihat Abu Hurairah sedang gogoleran, mestong protes, pemegang kekuasaan emik saat ini saya. Udah lain kuliah bahasa Indonesia cing. Ah, gitu. Punten, Rasulullah datang. Apa yang dibilang oleh Rasulullah kepada Abu Hurairah? Bukan disuruh istirahat. Kata Rasul, ya Abu Hurairah, kum, bangunlah. Kata Abu Hurairah, ya Rasul, saya sakit perut.
mohon dispensasi sholatnya. Kata Rasul, kum, bangunlah. Ya Rasul, sakit perut. Kum, bangunlah. Kata Abu Hurairah, terus kalau sudah bangun apa? Fasolli fa inna fis sholati syifaan. Sholatlah karena dalam sholat terdapat obat untuk mengobati sakit perut. Jadi bagi ikhwan akhwat yang sering sakit-sakitan, yang sering karasa nyeri cangkeng, nyeri tuur, leklok, tong neangan endog hayam disayang batur. Sholat, dengan sholat semuanya sehat. Betul. Alhamdulillah pangarsa Abah telah mengajarkan kepada kita ajaran TKN mah loba sholat. Naon tujuan anak supaya sararehat. Ulah sok loba alasan. Abdi di Majalengka di Pasanggerahan aya jamaah geus 2 bulan tara ka masjid. Ku saya disampeurkeun, ibu kunaon teu ka masjid deui oge pundung pedah wiridana lila teuing. Pokna teh sanes ahaji naon nyeri tuur. Lempangna ruku sujudna nyeri tuur. Oh nya wios atuh nyanaha hari Minggu saya dengan istri ke mall. Eta aya di mall. Ku saya ditanya, ibu lagi apa? Haji meser acuk. Damang nyeri tuurna, alhamdulillah. Ai sorena teu kadinya deui. Ku abdi ditanya deui, bu kenapa nggak ke masjid lagi? Karaos deui. Modus ibu-ibu suka diajak ke mall. Otara paingan maruyung kieu. Kurang shopping dan healing. Punten ya para suami, istri itu jangan hanya diajak ke masjid, sekali-kali ajak ke mall. Ini saya mohon maaf. Mohon maaf pangarsa Abah, saya mah alhamdulillah istri saya mah bu suka diajak ke mall. Bahkan kalau di mall saya gandeng, dituyun, batur teh ngaromongkeun haji mah abong kiai meni romantis. Istri teh di mall ditutuyun we. Ceuk abdi ari istri di mall dituyun lain romantis. Sabab istri mah mun di mall teh dituyun sok ngaranjah ka mana-mana. Aya gamis ngagayabag hargana 2 juta gawat ku abdi teh surudut kita. Aya kongkorong 50 gram surudut. Teu dikitukeun mah awewe masuk ngopepang sagala dicabak. Betul. Jadi kahade sing dawa mud. Tingali pangarsa Abah tidak pernah lepas dari wudu. Tingali Rasulullah, kenapa beliau menjadi manusia yang sabar? Pangarsa Abah menjadi manusia yang sabar, tidak suka marah-marah karena terjaga dengan wudu. Wudu bisa mengatasi kemarahan. Lihat hadis Nabi, dawuh Nabi Muhammad Rasulullah bersabda, ittaqul ghodoba fa innal ghodoba minasyaiton wa inna syaitona khuliqa minan nar wa innama tudfa'un naru bil ma'i fa idza ghodoba ahadukum falyatawaddo. Hindarilah marah datang nanti setan. Jadi mun jalma keur ambek-ambekan berarti keur kasurupan. Ari setan diciptakeun tina seun, ari seun bisa dipareuman ku ca. Maka faidza ghadaba ahadukum falyatawaddo, ketika kalian marah cepat wudu. Bu, mun bapana keur marah-marah, ibu cepet ambil air 1 ember. Bukan banjur wudu. Lihat pangarsa Abah, ada yang memfitnah, ada yang menghina di medsos, ada yang memfitnah. Sugan marah? Tidak. Lihat pangarsa Abah Anom, ada yang memfitnah di media, Suryalaya segala macam. Murid memarah datang ke Abah Anom, "Bah, ini ada yang memfitnah di media, saya panas gara-gara baca koran." Gimana kata Abah Anom? Salah siapa baca koran? Coba bacanya Quran. Adem. Masya Allah. Ini beliau profil pangarsa Abah awas, pangarsa Abah Anom, pangarsa Abah sepuh. Begitu juga Rasulullah, orang-orang yang selalu mendawamkan wudu, tidak suka marah. Tingali Nabi reka masjid aya nu nyiduhan sugan ngambek.
reka masjid cuah dilap astagfirullah isu kanan adai cuah astagfirullah isu kanan adai astagfirullah isu kanan adai enggeus. Tidak ada. Nabi bertanya, kemana orang yang suka menyiduhi saya? Sakit ya Rasul. Rasul langsung melayat, Allahumma ya syafi'al amrod, didoakeun sina enggal damang. Mun abdi ayeuna diciduhan geus ngamuk mereneng bedog keluar. Nabi marek ceramah di Taif di Tenggoran, belewar dis belewar dis sugan ngambek henteu ditawaran cek malaikat Jibril, Muhammad maukah umatmu kau aku hancurkan? Kata Nabi, jangan. Allahumma hdi qaumin fa innahum la ya'lamun. Malah didoakan. Mun abdi ceramah di Tenggoran balik aing mah rencek abdi teh ya Allah hancurkeun umat ieu. Pan wuduna belang betong kene. Ai Nabi mah sabar. Kenapa Nabi tidak suka marah? Kenapa pangarsa Abah tidak suka marah? Tidak pernah lepas dari wudu. Bukan tidak batal wudu, wudu batal mah osok. Nabi juga manusia, hitut osok, pipis osok. Ngan panjang Nabi pangarsa Abah mah lamun tos batal wudu deui batal batal. Ai urang mah sabalikna wudu wudu. Kagarek beres wudu geus hitut deui. Ibu suka kentut? Berbunyi kentutnya? Mohon maaf sanes jorok punten. Saya baca dalam kitab Syarah Safinah karya Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi. Dalam kitab Syarah Safinah ada macam-macam kentut. Yang pertama ada kentut yang namanya puswah. Apa itu puswah? Kentut yang bila sautin, tanpa suara. Eueuh suaraan tapi meledak bau. Nu kadua aya hitut nu bahasa Arabna pusaun. Apa itu pusaun? Hitut anu bisautin khopipin, suaranya lembut. Pet. Nah yang ketiga ada kentut yang namanya durrotun. Apa itu durrotun? Kentut yang bisautin syadidin, suaranya keras. Bot. Biasanya parawan jeung bujang kalau masih pacaran, wakuncar, waktu kuncung pacar, itu kentutnya nggak berbunyi. Si Neng yang gadis sedang berdekatan dengan bujangan, meni mula sayang hitut, angga resol, berak beka luhur. Angga resol, berak beka luhur. Nah geus boga anak opat mah teu hayang hitut ge dibeten-beten. Memeh sare cek bapana, mah ya bapa mere, dot. Jawab ku istina sarua, bapak mamah ge boga, dut. Tungtungna memeh sare perang hit. Astagfirullahaladzim. Mari kita ikuti pangarsa Abah dawamud 5 menit lagi sampai jam 9. Yang kedua, apalagi akhlak pangarsa Abah yang harus kita contoh. Yang kedua, pangarsa Abah mah selalu tersenyum, selalu tara buad, tara punyan, tara juba. So pangarsa Abah mayunan ikhwan komo lebaran teliren-liren sugan baud meni carape aing mah hareupan jelema kos kieu datang Abah bade sohbah capek aing teh sugan pangarsa Abah mantep abdi maka karek mayunan wali santri we sakeutik geus teu kuat capek katingali raut muka teh komo mun santrina datang terlambat tos di mana maneh pangarsa Abah mah senyum tara buat baeud ibu osok baeud ka salaki lamun nuju kumaha teu dibere duit paingan aya istri geus 2 minggu manyun we ditanya ku salakina mamah kenapa manyun saja sama bapak kata istrinya nyamoron batur mah geus meuli gulang anyar kongkorong anyar cincin anyar ai mamah cincin mas kawin 2 gram teu ganti-ganti mun aya istri juga kitu gewat cek bapana tos mah tong manyun teuing enjing cuang ka mall cuang meser geulang sagede pelek beca.
Hai bapak-bapak osok baeud ka istri lamun nuju kumaha teu dipasihan ya Allah. Paingan ada suami sudah 2 minggu manyun terus, ditanya oleh istrinya, papa kenapa manyun terus sama mama nyomoron terus 2 minggu perewa itu dibere-bere, jauh-jauh usaha ke Jakarta dibalikeun gara-gara corona, datang ke imah pamajikan men. Awas ibu bapak-bapak suka ditolak sama istrinya, hah? Mun boga kahayang ti peuting osok ditolak ku istri. Di Majalengka mah gaul ayeuna mah kan usum HP. Jadi kalau bapak-bapak punya keinginan di malam hari sama istrinya, pakai isyarat, isi pulsa. Malam pertama datang ke istrinya, mah isi pulsa yuk. Istrinya capek pulang dari sawah sampai maghrib, istrinya menjawab, sorry pah lagi gangguan jaringan. Malam pertama ditolak, malam kedua datang lagi, mah isi pulsa yuk. Istrinya capek habis kerja sampai maghrib, kata istrinya, sorry pah lagi gak ada sinyal. Malam kedua ditolak, malam ketiga datang lagi, mah isi pulsa yuk. Istrinya men, kata istri, sorry pah lagi low bed. Sampai seminggu, udah seminggu gantian istrinya kangen ngajak ke suaminya, pah isi pulsa yuk. Gimana kata suaminya, sorry mah papa udah ganti kartu. Ganti kartu sama yang mana pah? Ini yang banyak gratisannya. Jadi awas bu, kalau bapaknya pengen di malam hari jangan ditolak, nanti ganti kartu. Yuk kita tersenyum, biasa senyum, bisa senyum, kumaha, atau hehe. Mari kita kaji sedikit. Saya baca dalam KBBI, Kamus Besar Bahasa Indonesia, yang disebut senyum adalah sebuah tindakan ekspresif yang menunjukkan rasa senang, terharu ataupun gembira dengan cara ngabeberkeun biwir saeutik kagigir. Jadi senyum teh biwirna kagigir, lain kaharep. Ieu mah monyong. Nu kadua aya senyum cek matematika. Naon senyum menurut matematika? Senyum menurut matematika adalah sebuah tindakan simetris. Naon simetris teh? Sama sisi. Jadi sisi kanan dengan sisi kiri harus sama. Mun ka kanan 2 cm, ka kiri 2 cm. Ulah panjang sabelah. Ya mah stroke karena punten. Sinis. Mohon maaf, mudah-mudahan kita jadi ahli senyum, amin. Ikun kanu sanes. Alhamdulillah. Abdi mah sorban, alhamdulillah. Astagfirullahaladzim. Sodako, mudah-mudahan orang sing jadi ahli sodako, amin. Coba saya tanya ibu bapak, kalau harta disodakokan bertambah atau berkurang? Yakin? Percaya? Mun aya nu menta sumbangan unggal poe datang ka imah bungah tah heneg. Bosen. Dawuh pangersa Abah, jang ari sodakoh teh lain ngaleungitkeun nu aya, tapi ngadatangkeun nu can aya. Jadi tidak akan berkurang. Bapak sodakoh 100.000 untuk pembangunan Masjid Sirna Rasa, mohon maaf, tidak akan berkurang. Itu diinvestasikan akan bertambah. Sodakotin bal yazdad nadana turutan jiga kieu. Minimal dai materi ceramah nama geus pasti poho deui ngan ke bisi inget Haji Didin, inget naon bal yazdad. Jadi Haji Didin ceramahna tadi ngabahas naon? Bal yazdad. Sok turutan, mana kosok moal ngurangan
naon malun harta min sodakotin tina sabab disodakohkeun bal yazdad balik tah nambahan. Jadi apapun yang disodakohkan akan duit disodakohkan bakal nambah, dahareun disodakohkan bakal istri disodakohkan. Punten Bu, dalam kitab Nasihat Diniyah ini penguat saja, Syekh Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad mengatakan jangan pernah menolak orang yang meminta-minta mengetuk-ngetuk pintu rumah. Bere contoh kiai nu ngemis. Assalamualaikum. Itu kan nada salam yang minta sumbangan. Matak bapak-bapak lamun rek tampil jadi petugas manakib salamna sing bener. Bisi majarkeun minta sumbangan. Sebab saya di pondok pesantren At-Tadzkir kalau sedang melatih pidato santri suka dimarahin santri, hei mau apa kamu? Ceramah. Jangan gitu salamnya, kayak minta sumbangan. Kalau mau ceramah harus gagah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh mau ceramah. Ada lagi yang kayak gini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Etama Pak RW rek pengumuman. Kasadaya warga Blok Kemis nu teu acan divaksin supados enggal ka balai desa. Margi nu teu divaksin moal kenging bansos. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengumuman. Ada lagi yang kayak gini. Assalamualaikum. Naon eta? Innalillahi. Innalillahi. Ngomong saha nu pae. Ada lagi, assalamualaikum, minta langsung ikhwan TKN mah begini, waalaikumsalam, alhamdulillah engkau adalah malaikat penjemput sedekah, gara-gara ada engkau saya tidak usah sedekah jauh-jauh, cukup di depan rumah. Ini hatur lumayan dari ibu 100.000, mangga hari esok ditunggu datang deui ka dieu nya. Aya nu kitu asa can ngadenge. Aya oge assalamualaikum gewat kunci panto tutupan hardeng tonggarandeng beh majarkeun areueuh. Naudzubillahi min dalik. Mari kita jadi ahli sedekah. Siap. Jadi hiji Syekh Mursyid mah selalu dawam wudu, yang kedua selalu yang ketiga selalu sedek, apapun selalu diberi. Mudah-mudahan kita bisa meneladaninya. Hoyong orang bisa mengikuti Syekh Mursyid, hoyong orang bisa ngamalkeun nu tilu akhlak tadi. Rembutan itulah nama buah-buahan. Manakib, Majalengka. Sakitu ada kapiatur, Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.